Hola amigos, soy su amigo Eduardo Brito. Voy a proceder a abrir pues esta guitarra que compré. Es una guitarra Yugo, la compré de Robert Music. Con esta guitarra ahora sí que voy a estar ya trabajando bien. Ahora sí ya trabajar, a tocar, ¿no? Así en bares, ¿qué pasa? La cuarentena del COVID, ¿no? Sí, estamos por eso. Bueno, esta es la protectora que viene pegada para atrás también. Quiero destaparla. Dice, no, te vas a ver bien pretencioso, güey. Bueno. Aquí está el cable. El cable que te regala. La guitarra se encuentra dentro de esta monda sin necesidades. La primera vez que compro un objeto en línea así, cabrón. ¡Ah! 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 ¡Pepe! ¡Ay! No, pero está aquí abajo, o sea. ¡No le he sacado! Ay. Bueno, vamos. Ah, tiene una pequeña. Está aquí dentro, mano. Mira, mataron una batería, una pastilla activa de 4 bandas y una llave Allen para otra banda. Güey, es hermosa. Es hermosa. Güey, es hermosa, güey. No mames. Es hermosa. Tiene cables de chido, ¿no? Vamos a afinarla. Vamos a afinarla. Voy a editar este video para que no lo estén viendo, o sea, voy a arreglar que sea un video de 5 minutos, así más o menos. Vamos a ir a final, que probablemente no lo suba de todo Brito, ahí quiero dejar pura música, pero voy a subir de este otro que tenía, se llama Ranco de Ese. ¿Qué? ¿Qué?
pedí el sushi. ¡Uy! Sí, ya sé. Ya regresé. Y pedí sushi. Pero ahora lo que vamos a hacer, vamos a conectar. Vamos a darle otra afinadita. Está bien verga, está muy chingona, me está gustando un chingo. Y creo que al rato, llegando en la noche, voy a grabar video y ya lo subo. Pero está muy bien, está muy chida, muy buena, me gustó. Me encantó, me fascinó, está súper hermosa. Y bueno, tardé más como una semana en llegar ahí. Bueno, muchas gracias por todas las personas que me hayan visto, aunque sea un ratito, aunque sea un momento, y pues voy a editar el video, lo voy a subir.